الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусалба вежарий, бусалба вежарий массарна. Тховса Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, беркате хила долуш долу, сийлахь хила долуш долу хьадисех цхьа хьадис хьахор ду вай. АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь мел кхоьллина долуш долу адам валар Ӏовша дезаш ду иза, вайна ма-хаъара. АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдаьккхина, са чу кхоьллина долуш долу хӀума ша дерриге а валар Ӏовша дезаш ду аьлла. ТӀаккха велла волуш волуш волу хьайн бусалба ваша я хьайн бусалба йиша, цунна Дала гечдойла ала вахар, тезета вахар, цунна докъа ламазе хӀоттар, иза дӀаволла кешнашка вахар, иза АллахӀ Дала йоккха хила йолуш йолу ял шена тӀехь луш йолу Ӏамалашх Ӏамал ю иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цхьана хьадисехь билгалдаьккхина, хӀора бусалба стагана ша санна волуш волчу шен бусалба вешица лело дезаш пхи гӀиллакх ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Царех цхьаъ ду шен бусалба ваша, я бусалба йиша, иза дӀакхелхича, цунна тезета вахар, цунна докъа ламазе хӀоттар, иза дӀаволла кешнашка вахар. ТӀаккха докъа ламазе а хӀоьттина, шен бусалба ваша, бусалба йиша дӀакхелхина долу, иза дӀаволла кешнашка вахана хила волуш волу стаг, и дӀавуллуш волу стаг валахь, зуда ялахь, дӀайиллина валлалц я яллалц, эццехь сецца волуш волчунна хир болуш болу мел бийцина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу ХӀурайрата дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط». Милла велахь а, тезета а вахана, цигахь докъа ламаз даллалц, докъа ламаз деш цигахь сецна волуш верг милла велахь а, цунна цхьа къират барам ял хир ю цунна, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان». Тезета ша вахча докъа ламаз динчул тӀаьхьа дӀавуллуш волу шен бусалба ваша я бусалба йиша дӀайоллалц я дӀаволлалц кешнашка вахана хилла волуш волу стаг, цунна ши къират ял хир ю, элира. Хоттуш волчо хеттира: «وما القيراطان», и ши къират бохуш йолуш йолу ял, иза мел барам бу иза, аьлла. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «مثل الجبلين العظيمين», боккхачу шина ломал а ял ю иза, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха оцу ломах уггар жимох болуш болу лам, масалан, Ухьуд ломал а болуш хилча, мел хир бара? Кхин а дукхох ял ю боху маьӀна ду-кх цуьнан. Ухьуд лам вайна ма-хаъара боккха лам бу иза. ТӀаккха шен лакхалла 1 километр сов лекха а болуш, шен бахалла 7 километр герга белахь я цул сов белахь беха а болуш, тӀаккха шен шоралла 2-3 километр иштта шуьйра а болуш лам бу Ухьуд лам. ТӀаккха лахара барам оцу Ухьуд ломал а йолуш, боккхачу шина ломал а ял хир ю аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бусалба ваша, шен бусалба йиша дӀакхелхина йолу, цига тезета а вахана, докъа ламаз дина, тӀаккха кешнашка а вахана, оцу кешнашкахь и велла волуш волу стаг я зуда, и дӀайоллалц сецца волуш волчу стагана. Къинхетаме хила волуш волчу АллахӀ Дала и ял вайна а хуьлуьйтийла-кх. Къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала оцу йоле вай а кхачадойла. АллахӀ Дала Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дендар лойла вайна. Делан Элчан суннатан тӀаьхьадазар лойла вайна. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дукха дезар лойла-кх вайна. والحمد لله رب العالمين.